Penso che un sogno così non ritorni mai più Mi dipingevo le mani e la faccia di blu Poi d'improvviso venivo dal vento rapito E incominciavo a volare nel cielo infinito Volare La MVP di Rocco Mastrangelo presenta una serata alla grande domenica 22 aprile a Le Jardin da Napoli, Maria Nazionale con i suoi musicisti Con la partecipazione dell'attore e presentatore Ciro Giorgio e la rivelazione del comico Minguccio Spettacolo, ricacena e ballo con l'orchestra di Pinocea Per informazioni MVP 534 61 21 e buon divertimento I sing amore Per dirti darling I love you Sto inguaiato ti amo very much Purtroppo però non lo so dire Do you capire Do you capire My love to dare solo un kiss Io pregare tu credimi perché Desidero te for me E non sapendo Katarin E non sapendo Katarin Ne torna a su rientro Canto all you Solo per te I sing amore I sing amore Do you capire oppure no Voglio dirti I love you I love you so E resta così with me E resta così with me